Nah, aku mau bikin ramuan untuk batuk, pilek, dan panas ya. Tapi aku nggak panas, aku nggak pilek, tapi lebih ke menjaga daya tahan tubuh aja deh. Nih ya, bahan-bahannya antara lain ada kayu manis, buah pir, dan juga madu. Madu terserah apa saja bisa. Nah, ini proses merebus ya. Nih, aku tambahkan kayu manis. Tunggu hingga benar-benar mendidih dan empuk, nanti angkat. Nah, ini udah mendidih ya. Tunggu hingga benar-benar empuk, terus angkat. Nah, itu udah matang. Angkat dulu ya. Nah, tunggu hingga benar-benar hangat. Masukkan ke dalam mangkok. Bau kayu manis, tidak ditambahin gula ya tadi ya. Nah, selanjutnya masukin madu. Ini warnanya pink. Setelah itu nanti aduk sampai rata, tunggu hangat, terus diminum. Sekali lagi, ini manfaatnya bisa untuk mengobati batuk secara alami dan juga bisa mengobati demam dan juga pilek ya. Nah, siap untuk dinikmati. Buah bir. Bismillahirrahmanirrahim.